Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning ei. Paunak a lian 7 a neu 2. Ka thupiakte kem lecin na nungta ding hi. Kong hilhte na mit nauta bangin cing in. Paunak a lian 7 a neu 2 sung hi. Hi inah lawmte, Cinge le Miannge amau gel inah phatna langsak tak ciang kei zong la hohsa mai ding ka hiam, thu ka gen tangin ci phial inah ka thugen ding khi hoh i tuangin hong piaksak mai le. Mate, hi inah tua i Lai Siangtho simna tungtawn paninah bang thu gen nuam ka hiam cih leh, Paunak a lian 7 a neu 2 ah, "Keep my commandments and live, and my laws as the apple of thy eye." Hi in Atlanta mah tawh kipan ahih ciangin kei zong A tawh kipan mah apple cih thu hong gen nuam ing. Hi in ka nungah hon khat om lai manin tuni pen a tawp nai lo ka hih ciangin kong nawh gen pian kei leh ka nunga ten penalty sui in sui kha le mate. Hi inah zani inah Siama Mang Lek inah Israel pana hong pai ngiat cin awleng hong pia inah, ko an ne khin phingpheng lel ka hih ciang vua, deih nai kha nge ci pian, a thu tel lo ih cianga. Hih Israel pana hong pai a lim mahmah te ing cih leh, ka nek vua le ken pum khat zong gai nai lo ia, million a pan pum nih na zial ta. Lim cih taka lim ahi ve. Hi in tuni pen ken pawlpi bup tua Israel pana hong pai awleng ahi lo maw? Apple pum thum khat tek hong pia ding. A theite bekin ngah ding maw? Khatna tua apple khat pen ci, Manglai ah KJV ah apple cih lian pen giat vei na kipulak, giat vei tang ci ni na khat veivei. Tua zah lian pha cia i gen tak ciang King James Version ah tu giat kimu in, New King James Version ah khat khawng na kibehlap thei in a tuamtuam ci ni in giat tang kimu in. Kawl lai ah tua apple cih pen miatsan ci inah bada na pian in, ei Zolai ah tua apple pen apple na ci lo in bang na ci hiam cih leh, ka mit nauta cih tawh mate hong gen hi. Apple pum khatna pen mi khempeuh in nei hi ci hiah. Pasalte a lian zaw in bawk zaw deuh hi bekin, numei pasal in Adam apple cih pen i gawl a nei in, dena langsate i a voice control uh pen hih Adam apple in zong tampi tak sai hi ci. A diakdiak inah pasal kum 14 le numei kum 12te puberty ni hun tak ciangin a tua Adam apple i cih a gawl a bawk pen om phadiak hi ci. Bang hang hiam cih leh tua hun lian laitakin naupangte inah a sia a pha khen theihna ne a khan laitakin, tua hanginah Adam apple a kici khat zong hi kha ding hi ci inah na kigen khit hi. Adam le Eva i a nek lian pen apple taktak maw hi lo cih pen en tel lo hi hang ci. Ahi hang i tel khat pen bang hiam cih leh, Adam in singgah a nek khakin mawhna hong omin tua mawhna pen eiten luahsuk hi hang ci inah, imputed sin, original sin, luahsuk mawhna i cih pen Pu Adam le Eva in a nek khakna panin hong piang hi. Tua pen apple pum khatna hi. A nihna apple pum nihna pen en lamdang i sak lo hanginah Sir Isaac Newton inah na mukhia hi ve. En apple pum khat a kung pan a kiatsuk tak ciang bang hang apple kia? Min luai cia ci ziau lel dih ve. Ai kei leh, hui in mu daih cia kia. Mete, gol lua in a gah a kung in khoh lo aih cia kia ci lel ding hi hang. Ahi hangin Isaac Newton in bang hang hih apple lei lakah kia thei hiam? Bang hangin to len lo a, bang hang phei len lo hiam cih hong ngaihsut tak cianginah hupna tha ci inah leitung i gravity hong mukhia inah, a zenzen inah mi nih sialkhau kisut leng i tha kikim leh kuamah a tuk om lo hi ve. Mete, ahi hang i tha kim kikim lo dingin a zenzen inah Sia Mang le amau Mang tegel bang kikim le Dal Mang pen gol zaw pian in a gil in pen te heavy pian zaw i cia man zo zaw ding cih khat e. A kibelen kei le a khauh zaw zaw na zo dih ve. Ahi hang Dal Mang in zo le a zawhna lamah hi ci tuk ahi ve. Maw, tua khat, tua khit ciang mawtaw tuang ding. Sia Mang in a pawlpi mawtaw hong hawl. A mai-ah mi khat in hong phiat vat, belek hong kang le bang ci, a nunga tuang teng hi ci muk tu hi ve. Bang hang tua ci? A belek a kan mana ei theihna tua ciang hi lel ahi ve. Isaac Newton in hat takah i tai tak cianga bang hang a nunglam kilawn lo, a mailam kilawn hiam cih tua gravity pen na mukhia hi. Tuma kum 400, kum 300 lai peka vanleng a puankhia Wright-te i unau, Wright nginawng ci-in ah. Tuaten vanleng bawl dingin hong siat ciang bang hanga leilak a kia? Van a om kim la bang hang vantung lengto suak lo? Tua pen ai ve ama muhkhiat. Tua leitungin hupna tha nei hi cih a muhkhiatna tungtawn panin ah, gravity i manphatna tu laitakin kisin khai. Tua ih ciangin a nihna leitungin hupna tha cih i neih leh Abel pum nih a ne ta, na gilvah nai na, a tawpna pum khat. A tawpna pen Abel pum thumna pen. Abel kha ni khat ni 1976 in ah California Cupertino ah na kipuankhia in ah Steve Jobs, Steve Wozniak te Ronnie Wayne te in ah mi thum in puankhia hi ve. Tuni nei iPad, mataw, Apple i tawh kipan limlim khempeuh pen amau phuatkhiat hi in ah Steve Jobs in a nasepna ah hong kikhawlsak hiau. Ai ang kikhawlsak tak ciang aman lungkia ning ci lo in hong hanciam zaw in ah, tete idea hong nei to zaw in tete lawmten hong pawlpih kik in tua tang minthang to pan ai maw, Apple computer. Tua teng pan a i tawh kipan khempeuh Apple computer stock khawng zong kah toto, hong kah toto in ah hong minthang to in leitungah tampi tak hong luah to in tua teng pen Apple pum thumna, Steve Jobs i hanciamna, tu laitak bel Tim Cook hi ngel in cin CEO ah. Pum thum ngah ta, a tawpna Apple pum lina pen nang le kei tungah om hi ci. Leitung a hoih zah ni dingin, i phattuampih nadingin, vantungmi thum tangkona kizelh zawh nadingin ah Apple pum lina a bawl ding pen Zomi Adventist tuailai khangno nang le tungah kinga hi. Leitung phattuamna a bawl zo dingin ah AY khangnote Topan thupha hong piaksak ta hen.